Bien, funciona bien el sonido, está todo en orden. Perfecto. Bueno, gente, les hago llegar a través de este video tutorial, tal como hemos quedado, los lineamientos que van a tener que tener en cuenta para el cursado y la acreditación de esta asignatura. Recuerden que esta materia, inglés, se aprueba por promoción, es decir, es una materia promocional. Esta promoción se logra a través de dos aspectos importantes y a tener en cuenta. En primer lugar, la asistencia al 75% de todas las clases dictadas durante el año. Y en segundo lugar, aprobar con una calificación mínima de 7 cada uno de los parciales o sus recuperatorios. Vale decir entonces, por ejemplo, si yo en un parcial, en el primer parcial me saqué un 9, en el segundo me saqué un 7 y en el tercero me saqué un 7, he promocionado directamente. ¿Qué nota final voy a tener? El promedio de las tres calificaciones. Tengo 9 y 7, 16 más 7, 23. Dividido 3, si no me falla la memoria, 7, 33. Por aproximación me da el 7. ¿Qué pasa si, por ejemplo, en el tercer parcial tengo un 9 en el primero, un 7 en el segundo y en el tercero me saqué un 5 y voy al recuperatorio? Para promocionar el recuperatorio tiene que tener como nota mínima 7 también. Pero ¿qué pasa si en lugar de en el recuperatorio me saqué un 7, me saco un 6 en el parcial, voy al recuperatorio y me saco otro 6, recurso la materia? En esta asignatura no existe la condición de libres ni la condición de alumno regular. Directamente la recurso. Lo mismo que si en uno de los parciales quedó aplazado, aplazo significa 1, 2, 3. Cuando tengo un aplazo, ese parcial o acreditable no se recupera y debo recursar la materia. Esto debe ser algo que ustedes deben tener sumamente claro. ¿Sí? Si voy a un recuperatorio, lo debo aprobar, siempre y cuando haya desaprobado el parcial con notas entre 4 y 6, 4, 5, 6. Si resultara aplazado, es decir, obtuve una nota, una calificación inferior a 4, 1, 2 o 3, debo recursar la materia. El 1, 2, 3 sepan que no se recupera. ¿Sí? Se recupera el 4, el 5 o el 6. Bien. Dijimos que la nota mínima a obtener en el parcial es un 7. El 7 equivale, según el baremo de calificación que acá les estoy mostrando, equivale al 75% del parcial. Es decir, sobre un total de 100 puntos, ustedes deben lograr 75 puntos para tener el 7. Por debajo de ese 75% tendrán el 70% un 6, el 65% es un 5, el 60% es 4 y por debajo, perdón, del 60% los aplazos, 3, 2 y 1. Recuerden también que para la corrección de los acreditables vamos a tener en cuenta esta grilla de redacción, corrección y redacción en cuanto a los cognados o falsos amigos, los usos de mayúsculas,
puntuación, ortografía, etcétera, que ustedes la tienen en el cuadernillo y donde podrán visualizar los distintos valores de penalización ante errores de escritura. Finalmente, quiero desearles toda la suerte del mundo en este primer parcial. Recuerden que tienen toda esta semana para acudir a la clase de apoyo, que es el martes a las 16 horas en la institución. Escribirme por canal privado de mis correos electrónicos o bien donde me pueden consultar las dudas. Y por último, recuerden que cada uno debe tener su propio diccionario, no bajar aplicaciones al celular, sino el diccionario en formato papel. Lean a conciencia, lean nuevamente el material, realicen las actividades. Tienen otro video para poder sacarse todo tipo de dudas al respecto como complemento del material de lectura. Así que tienen todo como para poder enfrentar el primer parcial de esta asignatura. Les deseo mucha suerte y nos vemos en la semana. Hasta luego.